Philippi lekhathawn bung 4 chang 12-na. Vawituk ka zing tho chu ka lungrila a sip lem tlat el hi thu ni. Chuleiin chun vawizan chu suklang ka ti. Tlasam taka um dan ka thiem a. Hausa taka um dan khom ka thiem bawk a. Thil tinreng le thil po poa khop le phin ṭama um dan. Hausa le tlasama um dan thuruk chu ka hriet suok ta. A mi sukhrattu lei chun iengkim ka thaw thei a nih. Lalpan a thu tak ei tiem hmangin kohranhai tharin mal mi sawm seng raw se. Rom lung ina chanchin ṭha leiin tirko Paula'n a tang a. A tlasam em em a, silfen tlaksamna, fak le dawna tlaksamna, sum le paia tlaksamna nei hi a nei ta naw khawp el a, ama hlak intangna in a um zing el si a. Intang reng reng chu an tangtirtuhai thuhnuoia hin an um hlak a. Jail tak hi chu kei khom ka la lut naw, lock up hi chu ka lut ngun khawp el a. Thawkhat lei rawn suok. Parbung OC Pu Chunglur lem khan chu Sawmrolian chu kan man pei ta naw ta. Mi manin zing ve bawk. Keiin mi man zo le Pa Lawia kha a thi ta a, hnung khan chu chu hung pieng thar a, a nunhai a sim a, kohrana khom nasa taka inhmang kha hung ni ta a. A thawkhat pa Puite bawk lai khan a, an hung manin zu ur hlak chungin dawn bawk ur bawk. Police-in an khap, an hang manin, an hang ṭhuoi pheiin Parbunga lock up. An hang vuok chau nengin lekha an ziek a, signature an inthawtir a, hming a hung sign a, hung inlawi a. Kar nawk report a um a, an hung man nawk a. Ṭum khat lem chun man ngun ta bawk, vuok kha tuok rawn ta bawk. Police-an an man hung khan driver pa, driver la ngir ta, jail lam an chawng ka ti ta. Police-in an man zing lai khan dawrte a khat to la khan motor a la hang kha. Dawr nei a, dawrte nei nu khan, "U Lawi, an man che ni ta." "Aw, ku hin mi man a ni a. Mi zuk vawm e tan tang suok nawk el ka ti." Ienga khan a ngai ta naw khawp el a. An hang vuok met a, hung suok nawk a, ana chu hi a ruongzang a kehai khom an hang vuok bai met lei khan a hung tlung a, sin bawk a hei sut zawm nawk a. Bel an vuok per hai a hang vuok mar a, tuiin a hei tawm a. Kawng kham ṭui ṭui khan ei thaw a. Hei upat tak le thil ri khom ei zo ta naw e. An mi vuok chauin zing bawk a ni e. Hei thaw naw zing tho sim kha tum chu. Intangna in hi aw nghawk a um khawp el a nih. Ei ram lock up-a tam tak chu biri bawng a tam tak. A dang hi chu um rak naw, jail bawng hi chu tam a nih. Kan lut ṭum khom khan mi pali kan na, kawmawl bal deu a la um a su. Nawt chawk ei hang nawt a, jail bawng vawng kan hawp, kan hawp a. Sunghai mi hung ngaiven an ta, mi la tawk el naw ni ham kan tia, mi hung ngaiven ta reng reng lo hai. Zan riek a ṭul, thlasik dei lai tak. Christmas le kum thar inkar hin a. Kawmawl bal hlum vang ṭuong khan a um. Suna khan chu chu kan hmu pei naw, a rim a sie kan ta, kil tieng kan pet lem a. Zana hung na kan hang inṭhung a. Ei ke po inkhung ei ta nel, kan ei ta, kan ke po kan hang inkhung. Zana sawt deu deu kan pawt sang deu deu. Khuo hung var chena khan chu kha kawmawl kha kan lo inlukhu seng a. Kan va zuk nel ta. A um naw tak tak hin chu aw iengkim ku hi lo hlu ni. Paula hringnuna hin a um a um ta naw lei hin, a um sun chu Lalpa inthawka inchuktirna lesson, teaching, teacher thar char hi um a nih, Pathien hmingin pakin um raw se. Chu chun khop dan an thiemtir a, ṭam dan an thiemtir a, tlasam taka um dan. Kum khat lai kan Hmar biela ka zun zin a, papui pakhatin nauhai kha thla lo lak tawh. PMS chawmna, naupang sponsor department-a ding. Har karin meng naw ro. Nui rievin meng ro. Sap han chu chun hmu phat e, hi chu lungsiet a um ti ngan ta. An chawm ding che. Thla hei lak a, in la har ta lo, in hrisel hmel ta lo ta, in lit nawk. Naupa pakhat thla hei lak nawk chu a ngui rem rem khawp el. A meng khawm kha meng ṭha pei lo. A pan a ṭha hi hi, khaw nei. Hi taka i la hmu naw ni chun chu kohran chu ei insawn ma. Eini rawi chu ṭul amanih, poimaw amanih, mamaw amanih ei nei pha chun um dan khu hi thlak danglam ei tum el. Paula hin chu a um dan tak le iem ani hi thlak danglam a tum nawh. Paula um dan thlak danglam pektu chu Lalpa ni tlat. Pathien hmingin pakin um raw se. Chu Pathien chun a um dan a thlak danglam a, khawlai dunga tlan pet put ni lo zel lung ina um zing pa kuoma chun khop deuin an umtir nawh a. Tlasam taka um lai khan hausa deuin a siem nawh a. Hausakna thuruk an hriettir a nih. A ṭam lai takin a phing a suk khop pek nawh a. Khop taka um dan thuruk an chuktir a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Ei Pathien hin maw nang le kei hi ka ti hlak a nih. Rethei lo dinga mi siem ran hi tum naw ni a, hausa dingin mi remruot zing bawk naw ni a. Hausakna hmuna hausak dan, hausaka um dan min chuktir a tum a. Rethei le tlaksamna hmuna hin, rethei le tlasama um dan min chuktir hi. Chu thuruk min chuktir chu thil a tum tlat a nih. Mathematics hi. Iem e, class 8, 9 ti vel ei hung inchuk lai khan formula um chi ei hung chawk hlak kha ti. Kan hmaw em tia formula buotsai hmasa loa chawk thei ni si lo ser khawp a um kha. An khaw, an khaw. Algebra ei ti. Ana chu a formula ei man chu naw. Savawm phai chen khawm kusa ni sien la chawk suol ding chu um ṭhak lo. A formula man naw lak lo chi de. Khawvel student a thiem naw tak chu eini rawi khu hi eini sir khawpa lem hin chu vuok lo chu ni thei naw. An mi vuok, an mi vuok el hlak a nih a. Pei um naw tak chu ei hotuhaiin hmawl hung sak ro, pakhat sengin hung chawi ro an ti kha pei a um naw. Ar hmawl ding an naw ti hriet sa vong chu. An indei ta naw le, einin mi vuokna dinga office an sie ṭha ding khan. Kan inthuruol la kan ruol chang. Chi te te chau siem ding, an mi hlap khawm an na lo dingin kan. Ana chu a chin deu iem a ni zoi deu ei siem le hotu. A dang hung siem ro an ti nawk. Kan ruolpa Lala ningin telin Panthlanghai chem a zu haw a. Reserve a thingpui panga hang sa a. Office a va pek chu chu. Mi vaw che hai sien la chu ICU um vong kan. Pui deu an. A formula hriet naw chun sir kha sir khawp algebra ei ti kha thei ni ṭhak. Rethei dan, rethei taka um dan hi a formula Lalpan min chuk dawk tir a tum an nawm ringtuhai. Noma Christian hai hi ei pasie ding an naw ti el an naw. Pasie retheina hmuna um dan thuruk hi Lalpan min chuk tir a. Rethei rimin dam lo, pasie rimin dam lo, lungngai hmelin lang loa Lalram hi min phur tir hi Lalpan a tum tlat a ni chu. Chun mihriem hi mani chan tawk senga lungawi thei lo. Chu chu ei mizie a. A mak. Ei nei ta sa a lungawi lo, a chung met, a chung met ti hi ni vawng a nih. Papuihai khawm hi maw inkhawmpui an hang fe, hnam inkhawmpui, kohran inkhawmpui an hang fe hin, nunghak iemani nei hmu khawmin, an nuhmeihai neka ṭha met hi ṭha lem an ti vawng. Rengkaia Pa Darhmang khan a hril a. Sangrolian, kei chun nuhmei hi ka hmu nuhnung hnung kui ka hmangai pei a ti. Hmu pei chu i um naw khawp el nang a pa hi ka ti. A lip chi ni kha naw. Eini rawi thina ei tuok reng reng chun iem i notebook-a hming ei ziek hlak hi ti. Thangi, an kha su, cheng 100, hnuoi hin serial, Nehru Marg lai pa pakhat a lo thi. Lo ziek zer zer Pa Darhmang a nih. Pa kui mi hming a hriet ngei ka ta. Hming khan dawn naw reng reng a nih, ziek sung sung. Ka va en chu hmang ding ziek reng reng. A upa deuhai kha pi pi, pu pu, bawia, ruolnu ti vel fang kha. Thi ha nang e nai, thi nang pu ka ral liet dai na kong hung di ma. Mi thaw ang ang thaw ve si a tak tling lo ram hi um a. Hausakna khawm mi hausak anga hausa phak si lo. Retheina khawm ni sienla, aw, kut dawng ngirhmun retheina chu ni si lo. A hriet thiem thei lona tawp ngirhmun hin ringtu tam tak ei chung ei um tlat a nih. Hi hi sawl a um a ni chu ti. Lungawi ei dan hi. Vawizan hin Lalpan min chuk suok tir sienla. Nupuihai khawm maw, mohan an mi tho khal naw a. Thlai an mi lo suong pek naw, ei silfenhai an mi lo enkawl ṭha pek naw ni khawma. Lungawi pei dan thuruk hi Lalpan min chuk tir sienla. Lungrila ṭhang la a inkarna ram hi chu sawl a um a nih. Pa Lallian kha thi ta a. Lungthulien mi Darlawna sawn an pem a. Pa Kokung le khan an inpawl thei khawp el, an mizie khan a. Zan khat chu iem i Fashion TV an ti am a nih. Nunghak hmel ṭha deu deu an hung lawn a. Ei lo en a, midang khawmin an en a, ta pakhat a hung suok nawk a, ta nei ṭhat thei si chu. Hmel dang dang, Asia hmel put, Korean tieng hai dam, Japanese hai dam, Sap ram tieng ni sien, European country tieng le midang dang an hung show off ni chu. Pa Lallian ruoi khan kan en a nih, Pa Kokung in khan. A zing a hung a, thingpui dawn dingin a zuk inlawi kha dar 12 vel. Nunghak hmel ṭha deu deu ei hang en a, zani zan ka zuk inlawi a, thosilen ka hei hawk chu. Kan nupuinu Roli a mit le ka rin a mi lo en chu. Zuk chum te ṭawk hi ka nu. A lung kha chu awi naw fing fing. A san chu hi va a hmuhai le an nu kha maw a ni thlau ta lo ta bek bek. Kan nu bula ka riek zing khawm khan ka ngaituona ei TV en kha um lak lo a tin. Ṭawng ṭhak lo hin kan nu hi ka hnam ngawt. Lungawi pei ching hi chu lo poimaw a nih. Mani chanvo ni lo inhnarna hi ni ringtuhai ei thaw suol lak chu. Tirko Paula han ka ti la kan bang aw ngan tak ni na nge na ta zel ni. Mi hausa khawp deu deu tlasam lo. Mi nei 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 hai invak vel ei hmu ka ta aw. Kei hi advocate ka na, ukil ka na. Ka Lalpa Isu Krista tuorna zar chauin a tuorna lei chauin hi lungin hin ka um el chu na. Khawvel mi anga um ve thei ni bawk si hi, ti nga ta. An ngaisiet rong rong ṭum hi va tam awm te ka ti hlak a nih. Chu lai tak chun Philippi kohranhaiin thawlawm tlawmte an deng khawm a, sawmdawlna thawlawm an hang kan a nih. Tirko pa hi i ṭul le i poimaw a i hmang dingin an hei ti chun, kei chu maw tlasam taka um dan ka thiem a, hausa taka um dan khawm ka thiem bawk a. Thil tinreng le thil popoa khawp le phing ṭama um dan, hausa le tlasama um dan thuruk chu ka hriet suok an ta ti chu. Hallelujah. Kohranhaiin na ngawi ngawi, pheng ngawi ngawi, nur ngawi ngawi, beidawng ngawi ngawi a hang hmu an tum pa khan, hrietthiemna le lungawina thuruk Lalpa hin a lo inchuk dawk tlat an nawh. Visitor hai tlung hmain a lo inchuk dawk hman. A mi sukhrattu lei chun iengkim ka thaw thei a nih. Kan man chu va um hmel de aw, ka ti ku hi. Kan man chu um tak ding chu. Kum khat lai khan Lamka-a Pi Zokimi, ei pastor fam tak chungtienga lo inlawi tak, Pastor Khupa naunuin, Pastor pa, Salem Veng Salom Hospital-a khin Burma tienga ei kohran EFCM pastor pakhat AIDS natna invoi thi vang vang a um a. Hang ngaiven ta la mi ti ni. Ka lungril chun pastor ram hai AIDS invoi hei ti re re. A chang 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 raw se ka ta. Ana chu a san hre mang lo a, chuonga ti ringawt chu ka ta, ka hang fe ni chu. A nuhmei kha kan en a. Pastor hai in ni ka ta, aw kan ni nge ta, Lusei ṭawngin kan inbiek a. Mizo ṭawngin. An nat dan ka hang indon chun hieng hin a hril a nih. An nu. Ṭhalai khawmpui kan nei a. Rorelna hmuna missionary pakhat China border-a ti rei tiu ti kan rel a, a ti a. A missionary ding an hang zawng a, ṭhalai ruol pakhat khawm ram thara fe nuom um lo. Presbytery chairman, bialtu pastor ni bawk, Pastor Ginkhanlien kha. A ngira chu conference-a chun kei feng ka tih, a ti a nih. Kohranhai inngai tak pumin an inthla a. China border-a rawng an va bawl a. Malaria-in a va na a, va thi vang a. Malaria damdawi injection-na khawpuia mi an inchah a, syringe hung hawn sa lo hai. Dustbin-a mi syringe mi hmang hlui a ni de hawn. La thar vurin an nun ka va hmu fuk a ti chu. Tui lum khawm ni lo chun kan zuk sawp sawk sawk a. Ṭha tho naw nim tia kan zuk zek sawn ka sawt naw ten hieng hin thil a hung inthlak danglam a. A blood test kan hang thaw an le AIDS natna an hung man ta. Kha lei kha a ni kan ring a nih, a ti a nih. Kha khan kei a tieng panga challenge a mi pek an ta. Ram thara rawngbawl, thlarau bohmanghai lai. Thlarau bohmanghai invoi lut leia Presbytery chairman ni ta. Bialtu pastor, circle pastor ni ta. AIDS invoi ngat ngam pastor. Ka pai po kha ka pek vong a ni chu, ṭawng chu pai lem chu ka pai rawn. Office tieng ka fe pei dei ni na. Ka hlaw ka zu lak. In ka hang inlawi. Kan gate bul ka hei tlung char a, Lalpa rawl ni ngeia ka hriet ka lungrila hung inlang chu. A damdawi man dinga i pek kha a tlawm ta lo. I thla khat hlaw kha hang pe vong rawh ti hi a lang a nih. Pek naw thei lo, a mi ti ta hin chu pek ngei ngei kha ngai si. Ka thla khat hlaw chu ka chawi tawh. Tumin a iem khin ka thawn ta maw Lalpa. Hang pe vong ka ta, keini hi iem kan chang ta rek ding a nih. Family nei hang khawsa dam chu chu aw ei hlaw hi lo tam rak naw ṭum hi tam ve a. Naupang tuition fee, an sikul fee-na, auto fee. Pa pakhatin fee an sik a, nauhai sikul kaina fee tam zie hei hril chu. Geography chenin an lak a ni tiang deu. Ka hang pek a, ṭawngṭaina ka nei pek ka hung tir. Thla khat hlo hang pe rawh mi tia Lalpa mi biekna hmun char kan gate bula khan Lalpa rawl hung inri nawk a. A la tlawm taluo, zawng sa rawh ti hi ni naw. Ka mang khawma ka hmu ngai lo kha pastor pa damdawi man ding zawng khan kan fak nawk. Der mak lai. Upa Ruolneimawi hai ina ka va lut. Pa Mawite a thi vang an ta chuong ang chu ngirhmun a na. A thi hnunga ral nekin a dam lai ral a ṭha. I nei ang ang mi hung phawrh pek rawh. Hung phawrh rawh hang peng ka ti, lungsiet an um a ni ka ta. Rice mill a thaw lai. 1000 hang pe ta kha, hang pe rawh, a chang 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 raw se. Ṭha deua pek khawm ni lo. Ama lem khi chu ṭawng ti mawi naw. 7500 ka zawng tua chu zan tieng chu. Ka hlaw ka hang pek le, ka tlung hmasa taka ka paipu ka pek le chun 20,000 le ti vel chu ni ka ti hang pek kha. An nu nang lak lem kha chu a ṭap tawp a nih. Chu sum tlawmte chu Lalpan a hung sukpung a. Mak deuin a hmel, a hmai khawm a duk vong, hne rai khawm a duk vong ta. Ka hung inlawi a, Upa N. Zolien kan local chairman kha Lamka kohrana, Pa Zo, local committee ko la, ku khi a lo thi chun hieng lai sum khat laina nei lo na, eini kohran tho hin ei buoipui a ngai ding a, hang ka nei ding, damdawi enna khawm pe ngei ta ka ta. An lungril tawk ni ti, a zana kan hang committee a. Zingkar kan hang fe a, kan upa, Upa N. Zolien hang en chu mi, Upa N. Zolien lem chu ṭawng a ṭawng nuom ve ni te. Hang en chu thi ngei ngei ding hmu kan hmu ta, a hmai duk a hner duk vong ta chu. A dam naw hang en khawm kan ni naw. Hang hril tak tak chu Lusei ṭawngin a thina program khawm kan siem vong a nih. Vuina program khawm mi siempui vong a nih. A nuhmei khan iengtin am mi ngai ding ka ti ta ku kha. Mak takin Lalpan doctor hai kut le damdawi a hung hmang a. A hung dam ta ni chu. Vel hni a blood test an inthawtir a, AIDS natna khan hmu ta naw a. A lawm em em kan ina hung a, kan quarter. Kut kha rawng ni ra mi hung en, inhre ta lo vei ni. A lo sar ver vur ta bawk, ei hang hmu lai dam chu duk a duk el. Theiriel hmin ṭhat lai ang el. Ka en, ka en, tu mani aw ka ti le, i mi hriet ta naw maw. Salom Hospital-a Pastor Ginkhanlien kha ka ni ti. Ehe, i va dam ta lawm lawm de. Iengtin ta hi nga um thei am in le ka ta, a mak a nih. Ka damdawi hai ka hang thaw a. Ka voi tienga zal, ka chang tienga zal, ka natna anga na hai a thin an lak dawk pei, an zawn dawk pei. Kei ṭhat tieng ka hung pan pei a. A vel a vela ka blood test an mi thaw khawma, ka taksa a, ka thisen a hin AIDS natna an hmu ta naw. Pathien a mi sukdam a ni ti chu. Pathien hmingin pakin um raw se. Tu chen ku hin Tahan khawpuia ku hin rawng a la bawl sunzawm zing a, a kuma tiem lem chun chu kum 10 a pel an ta chu. An khak tawk hin mi lo hung phone a nih. Dam dinga mi'n an ring ta naw khawm hi Lalpan a sukdam thei a nih. Amiruokchu khang ang harsat lungngai beidongna an tuok lai khan an nupa kha an lung a awi tlat a nih. Lalpa rawng kan bawl thei hi kan lawm a nih an ti chu. Eini rai chu ieng nam e ta, kohran ṭhuoitu'n mi hei kan inkhat ve hin chu. He, ni rai hi chu ngaisak lo chu ka. Ei zuk chier nghal. Chier naw rawh. Lungawina thuruk Lalpan a min chuktir theina dingin, kha kha subject-a khan lesson min chuktir a nuom lei hin, mihai hmu ṭhel rama Lalpan a mi sie hlak a nih. En ro, tirko Paulan Galati bung 1 chang 16-na. Arabia thlalera, Arabia rama ka tina. Kum 3 le chenve Lalpa Pathien hring rawngbawla ka um hnungin, Jerusalem-a Kifa ṭhuoi dingin ka fe a, Kifa a ti kha Peter a nih. Pathien hring kohran ṭhuoituhai hmel hriet ka hlaw naw tlat a ti chu. Kum 3 le chenve rimsi em em a rawng a bawl hnungin, Rom lung ina dam, Philippi lung ina dam, kawlhnam le vuokna, harsatna chi tinreng, thingtangna dam, zan inthei nawna dam, beidong lungngai tlaksamna tinrengin a del de tak hnungin, Pathien hring kohran ṭhuoituhai hriet ka la hlaw a ti chu. Tulai ringtu tam takin harsatna ṭum hni khat ei hang tuok a, ei hmu lien em em el pu hi aw mak deu a nih. Krista tuorna en la, i harsatna hi a chin hlak ding a ni naw. Chuleiin chun lungawi pei ching hi a va poimaw em em de. Mizoram hai fiemthu. Pa pakhat ceiling a hang siem a. Ring kham rakin hi a tang a, tung zawngin a kil, thir kilna. An ring hman hman a, thir kilna hmu a dawl pal an tin a. A hung ṭum a, ṭawngṭai a, Pathien kuoma lawmthu hril a. A ruolpan, "Iem a ta thir kilna dawl chu lawmthu i hril a, i ṭawngṭai a?" ta. "A tu bo ka dawm, ka dawl lem nawk, ka lawm em a," a ti. Min thir kilna an dawl khawm, dawl khawm a lawmthu an hril thei a na. Tuta harsatna i tuok hi en rawh. Kum thar kum 2023 ei hang chuong kai a. Ei hmabak char khawpuia nausihai ta dingin admission. An sang an admission hi. An pass ding, an pass naw ding hriet lo. A thiem rak nawhai admit-na le a thiem deu admit-na hin ang char khawp. Naupang chite khawm maw, private sikula 4900 ti ni admission. Pui tak a nih. Mi lien mi lal nauhai kaina sikul le ei kaina sikul a hung inang a, ei tuition fees a hung inang a. Khuo pakhat ei local committee pakhat lem chu naupa Churachandpur-a sie a, fel ngat ngat. Kum tina chawm sawl a, sawlin sin a thaw, tlang rama fel zing. Tawpa khan chu pa khawm a bei a dawng ve ni ta ni. Tukum chu kei hang kai ka ta, nangin mi hei chawm ve ta. Kai sawk an tum. Kei nang bei ve ta ka ni tin na. Beidawng chu tho a ni aw. Sum le pai tlaksamna. Ieng ieng harsatna am vawizanin kohranhai ei tuok a. Kum 2023, calendar thar, January tarik ni 9, pindan 9, ei hang lut ṭan ta, ei hang lut zo a. Zinga a pindan 10-na ei hang hawng ṭan nawk ding a na. Ei hmabaka lan tlar hlak hi aw, calendar hlak hi aw. A bit hin a la bit ila na ki po po hmang zo ding. Hi thla hin ka lu na sien, hi thla hin hrisel lang, hi thla hin ka khuosik met sien, ti thei hlak um thak lo. Ka biel fangna ṭhuoitu pakhat chu April thla um lo calendar. Ka zuk en le April thla po ka ko. Iem a ti le pa, i calendar April thla um naw a ka ta. Thlipui a hrang pei em a ka chep thla. A calendar April a chep thla a, thlipui re ding chu ni lo reng reng. A ṭi ni chu maw. A thlipui hrang thla ta ka chep thla maw ka la. Ṭi chu um tho bawk a. A ieng ieng khawma ei hmabaka harsatna hi a solution ei hang zawng khawma a um thei chuong naw. Hrisel naw natna lungngai beidongna a mi tlak bawk laia. Aw, one, two, three ting ka ta, dam hmak ka ti, hrisel ka ti, ti thei hlak ni bawk lo. Chuong po po hnena le hriethiemna chu lungawi pei ching dan hi Lalpan tukin chuk suok ei tiu. Chu chun hriethiemna um a nih. Tlaksamna hmuna khawm ni sien, hriethiemna um a nih. Chuleiin chun vawizanin kohranhai hausa a ei um chang khawm, tlasama ei um chang khawma, chuong po po a lungawi dan min chuk dawktirtu chu Lalpa ni raw se. Lal Isu Krista sikula inchuk suok dingin ei lesson hi intiem sawk thei ni ṭhak lo a nih. A harsa a nih. Keini rawngbawltuhai khawm hi aw, pulpit-a ei ngir a, Pathien thu ei hang hril a, a insung chu hadam a tih, a nuhmei le kar, a nauhai le kar, an insung boruok khawmin hoi a tih, mi ti der naw ro. Hling le bur kar hin chanchin ṭha ei khekpui a nih. Kum khat lai khan Zinamgad-a saw Presbyterian nei a, Leiria ei upa, Upa Ruolselkhup, turu deu pa khi. Leiri han an chanchin an hril phat phat a, rela bu suong an ti pa kha. Rel a hung thut ta lei khan a bu bel an tlawk lai man sapuiin a pai kai an ti pa kha ni chu, chu pa chu turu a turu. Ama a Presbytery-a thuhriltu dingin an ruot. Pulpit-a buoi ka ti tiin lamin mi hla sak lai khan ek in a la zuk lut. A in neinu'n a sung tiengin khar hre zing khan, inhawng a ti tiin lau mani, um an um naw sawn a mani, pu tieng a kal khu. A tlung in nu. A sunga um pa hlak chun ka um a nih ti nuom bawk. Inkhawm a fe san. Thuhriltu ding an nghak, an nghak, suok thei lo. Ek in sunga buoi a buoi a. A tawpa chu a bang a bawt thlak a. Zako hman ek neng nungin pulpit-a khan a lawn a. Conductor-in tu hin ei thuhriltu ding hun hang pe ta ngei ti ta, a hang ngir a. Vawituka ka thuhril ding hi thi le hring inkara hung suok ka ni ti. Ieng hi mei tuok ding ei hriet naw a nih, unauhai ni rawi hi. A harsa a nih. Kei khawm hi mani chang hi chu. Reverend Runremthang hla phuokin, ka insung ka en khawmin i chengna tlak a ni naw a ti. Ka insung hi ka duthu a sam zo lo chang a tam. Chanchin ṭha ka hril a, kan vak, kan vak a, Pathien thu ka khekpui a. Ka nauhai Pathien thu hang khekpui am a nih. Gospel hla insunga an sak ri khawm hi ka hriet inkhat chang hin, kei hi iem ka thawn ta maw, Lalpa ka ti rawng rawng. Ka duthu hi sam naw chang a tam. Covid kha chu zuk inkai zung zung el e. Sungkuo Pathien thutak inhnikna le invaina zuk inkai thei ni der lo khu hi buoithlak chu. Iemani chang hin chu chu aw. Ei duthu hi sam ngai naw, nangni khawm ni tho in ti. Lungthulian pa'n a nauhai hang en chun hmel a se thei bawk, an dum thei bawk. Ka nauhai nuhmei ding chu kei a zawng ding ni sien chu ka va hawphur de aw, ti ang el hin. Ei insung ei hang en a, infe pei dan ding hi maw. Hawphur um deu a nih. Inkhat pahai ngaituo ro. Kar hmasa Christmas kum thar ei hmang lai khan maw, tuta thla le thla thara ei khawsakna ding hi an zakaw thar, an kekawr thar man ei hmang vawng tawl an ta. Thaw dan um ta le. A pe them naute lawm tak tak lawm fumang bawk lo. A silfen thar hlak chu nei lo pek lak lo ta bawk. Hmarbiela ei upa Khumthangin, 100 note ka kekawr man sa a, ka pai ka sawn, ka zakaw man sa ka lo pai a. Thawlawm dinga cheng 5 note ka zakaw man sa, ka pai ka sawn, ka kekawr man sa ka lo thun kawk a la. Nunghak khan thawlawm an hung dawl. Cheng 5 pek a ka pek ta ti ka 100 ka pek lem. Ka hang en zui, Mahatma Gandhi lu ka hmu. Thla khat sung hi chu mumal ka nei naw. A van pam ngar ngar. Thaw suol hi chu poi a nih, ngawt zui chi ni. Khawsakna hian tak a ni na. Chuleiin chun vawizan hin maw, a mi sukhrattu lei char hin kei khawm ei khuo ka hung tlung a nih. Lalpa hming inpakin um raw se. A mi sukhrattu lei charin tuisuo leina khawm ṭhalai khawmpui ka ṭhang. Harsatna hi tam a nih. Kawng dang danga mi suntu. Churachandpur Thingchama khin voi khat thu ka hril a. Inkhawm ka nang ṭin a. Sun lum lai tak 12 le dar 1 inkar. Papui pakhat ka hmaa lawn a, fe vung vung a. A ṭap phut. Iem i chang, in ta le, in ta le ka ti le. Ka pa ka ngai. Ka bei a dawng. Thara, in in tieng fe ngei ti ka ta. An nupui nu kuom in le in pa hi chang. Ka hmaa lawn a, patling zet a ṭap phut a ka hmu ṭhuoi. Vawisun ku hi ka pa thi cham a na. A pa na ma char hi nau a nei. A chin laiin a nu'n a thisan. A pa in nuhmei dang nei nawng ka ti, ka nau sukrim si pal a ti. Tia a pa in kum 2 mi chau a ni laia a nu'n a thisan a thawk a pa'n a enkawl puitling zat. A pa'n a hei thisan. A pa thi niin a pa pur hung suok ni naw ni. Ama'n a thuhmahruoi ieng hril lo na thaw phut ko na mi chawk buoi lo. Introduction part kha iemani pek kha inla chu ei hriet thiem ni na. A lawn vut vut a, Bible a chawi chu a ṭap phut chu. E, khang bo vawisun hung inṭin inla hi. Ei fe phei ti. Ei ma kiem lo hi. Ṭap phut si inla lai hun in buoi vong ding a ni aw. Naupang ṭap phut hi chu ei buoi rak le. Ka bei hei dawng dan chuan vet ta mani ka saw. Mihriem khawsak ei aw ṭap phutna ding hi tam a nih. Beidawng hi um hlak a nih. Nisienlakhawm a mi sukhrattu lei chun harsatna zan thima sirte ei um tak hnung khawma ei hmai khawvela la rawl dawk ngam dingin Lalpan a mi buotsai hlak. Pathien hming inpakin um raw se. Ei beisei naw ang thil a hung tlung lai khawma lungawina Lal Krista nei tharin, a mi sukhrattu hi buoipui tharin, a hun tak peia lungawi dan thuruk hi Lalpa inchuk dawk dingin hi lesson hi tukum hin buoipui ei tiu. Lal puon sila a hung pha ka lo lawm lut hlak si a. Retheina puon an belin ka lo haider nawk hlak si. En tu, Jerusalem-a lal angin an hei chawimawi a, Hosana, Lalpa hminga hung chu a hamṭha. Mipui an ang khek a, lal angin sabengtung chunga hei chuong meu khan cha che aw. Lal puon sila hei lawn ni khan chu sawlhnahai an pha, an puonhai an pha. Hosana, ei pa Davida lalram chu. Davida lalram rorelna chu Krista hin a tlung ding a nih tiin hei hmu phak a. Mari kuoma a thlatu Davida ṭhungpha hlawm a ta, Jakob thlahai kuoma inlal a tih. David lal ṭhungpha rorelna chun fahra hmeithai hmusitin um ngai nawh. Saltang Israel nau an umna tu hnam thuhnuoi an um nawh. Chu rorelna chu Krista hin a hung inhawng ding a nih tiin hriet an pha fan. Lal puon ang sa. Retheina puon a hei inbel a, buk mi duk le dangcharna hei inrum lai khan chu. Kar hmasa kel laia Hosana tihai khan an hmai an hip a, an kun an hriet nawk ta ngai. Lalpa ṭhatna hi malsawmna hriselna zawn chara ei insung hung tlung pha chun unauhai, lawmthu hrilna ding a tam hlak a ni naw. Indei naw, tlaksam naw, iemani neu neu hung tlung pha hin an ti buoi thlak. Pastor Lalchanglien, tirkopa, thlipui hrang lai po po a na tak chu, nupa khumpui chunga thlipui hi chu ka zo naw nih. Iengtin am a hrang le ka ti pek a. Naw tieng hma zawng, a ri zei inchu zawnga thlipui hrang a ti. Hmaisana in ena inpek um lo. A puon inchu zawnga thlipui hrang a ti. Ri zei khawm hi ṭhuina ṭha fut ma nei ta chu an ri ṭawt ṭawt el hlak a nih. April thla thlipui hi chu inchung ei chep ṭha ai hi. Nupa puon chil An chu a inchu zawnga thlipui hung hrang dit dan inang lo, hmu dan inang lo, nuom zawng inang lo, thil thlir dan inang lo. Sawl um hlak a nih. Lawng khal lai po po a lawng khal intak tak chu. Insung lawng khal hin tak tak. Ei pun sa tawl ei ni lai ei tla nawk mani ti ding a um a. Hmar Christian Leaders Forum hai vai khat Tuiruong dung hin an hang inzin a, Reverend Tinchonthanga rawi hin chairman pa rawi. Inti hne saw deu nan lawng an zuk kar tap ding kha. Hnuoia hei sun a, hieng hin lawng ei sur tawl. A ruo ban chen vel hnuoia sun lut. A lawng a tlan pei, a ruo man inthla tum lo, a lawngin a fe san, roller a hang inkhai. Sawt hang um pei thei lo. Li sung an ri dawkin a tla thla a. Reverend Rohmingliana mi hei hril lem chu chu. Vai Pathien de hawn ang a nih. Lawng kar sungkuo lawng kar buoi thlak dan hi aw. Nauhai ei karna deu a le ei kar ul nawk. Nuhmeihai tieng pang chuonga ei kar rak a le ei kar ul nawk a buoi zo. To ṭawk ṭawkin rem khawm ka tei hang ti tum han le hlak chun ni thei lo. Bufai bek rem hi chun hoi a nih. Nau infuk naw lak lo ei rem khawm chu chu. U ṭawk hring lai pha hla bu kang tho a nih. Chawm thla bawl in chawm kai bawl. Chuleiin chun vawizan hin unauhai, Krista hin lungawi pei dan thuruk a um a nih. Chu formula chu inchuk dawk dingin Lalpan ei renga kuoma a tharin thu hril sien ei nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw seh.